Dai ni, kanu mungdan hte maigan mungdan shara shagu hta shanu nga ai, tsawra ai hpung masha yawng hte hpe KBC Online TV kaw na hkrum tsup let n-gun atsam garan jaw na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. KBC a shi ning matsing ga baw rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hta mahta nna, tinang lagaw tinang tsap ai hte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ga ai. Ndai KBC a shi ning matsing ga baw hpe yu yang, teng ai lam gaw, dai ten na KBC a ningbaw ningla ni gaw, mali ning jau nna 2022 KBC a ga baw rai na lam hpe shingran mu let, 2018 ning, 38 lang na Waimaw Hpung shawa zuphpawng hta masat shagrin da ai lam rai nga ai. Ndai ga baw hta mahta nna, anhte a hpung woi ningbaw ningla ni lang hte lang, mu jut amyu myu hku nna, sang lang htang madun ai n-gun jaw ai lam galaw nga sai re. Rai yang, dai ni, anhte KBC karum kahtau hte pawng ring sasana magam dap mung, KBC shi ning matsing ga baw a kata na yaw shada lam kaba sanit a kata hta, pawng ring sasana magam bungli law law hpe hkrang shapraw shachyen shaja nga ga ai. KBC karum kahtau hte pawng ring dap gaw, hkum ting num pawng ring ladat, holistic development approach hku nna, hpung masha ni a nga mu nga mai lam, pawng ring rawt jat lam, nga wa na matu, shakut shaja daw jau nga ga ai. 2011 ning kaw nna hpyen yen tsin yam hkrum sha nga ai hpunau ni hte mare buga hpung law law hta e, karum kahtau hte pawng ring magam bungli hpe aten dep hte hpang hkrat ai lam n nga na matu shakut shaja galaw gunhpai nga ai re. Dai ni, KBC a shi ning matsing ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai gaw, shingran kaba, ga kaba re ngu ai hpe kam ai hte, tatut hta anhte hkum ting det gara hku, gara daw hta shang lawm na ngu ai gaw, grai ahkyak nga ai hpe mu lu ai. Anhte 2023 ning kaw nna hkrang shapraw hpang ai KBC pawng ring hkun ning matsing hta e, ningmu jahpaw ai daw, tinang lagaw tinang tsap ai num daw, atsam hpring ai num daw ngu ai ladaw masum hte buga pawng ring sasana magam bungli hpe galaw wa saga ai. Ya ndai ningkam ladaw masum hpe yu yang, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta grai wa madi shadaw ai lam yan kaba ni rai nga ai, ngu ai hpe e mung mu lu ai. Tinang lagaw tinang tsap ai hte atsam hpring ai lam ngu ai gaw, KBC shi ning matsing ga baw awng dang na matu, dai ni anhte masha hkum ting dek, dinghku shagu, wuhpung wuhpawng shagu hta dinghkrai hku nna mung nga ra ai, n nga n mai atsam ni nan rai nga ai. Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai ngu ai gaw, makam masham hta madung tawn ai hte maren, anhte amyu ni gaw hti hkum law ai, quantity ra ai hte maren, grau nna atsam ningja, quality, skillful, hpring ai ni mung rai ra nga ga ai. 2017 ning September hta KBC HDD kaw nna ginwang 15 na buga hpung 75 de hta la ai sawk sagawn jahpan sumtang, baseline assessment report hta gaw, anhte KBC hpung masha ni gaw bungli n galaw ai sha, shamyet shanat ai shadang, economic dependency ratio, 1.45 nga ai hpe mu lu ga ai. Lachyum gaw masha langai bungli galaw ai hta, masha langai mi chyen gaw bungli n galaw ai sha, sha lawm taw nga ai, ngu ai rai nga ai. Ndai kaw IDP hpung masha jahpan n lawm shi ai re. 2014 ning na Myen mungdan ting na yuptung jahpan hta e, bungli galaw masha hpe shamyet shanat madang, economic dependency ratio gaw, kaman datama 52 re, anhte hpung masha ni gaw 1 dat ma 4, 5 rai taw nga ai. Bungli n galaw ai masha grai law ai. Tinang lakaw, tinang tsap ai masha, tsap lu ai masha grai naw ra nga ai. Grai naw shakut ra nga ai, ngu ai hpe e mu chye lu ai. Hpyen n yen ai hpung masha ni jahpan hta sha pyi ndai data hti hkum pru nga yang, IDP sen mi jan a jahpan bai kahtap sawn dat jang, anhte KBC shingwang kata na hpung masha ni lam hpe asan sha mai mu lu, sawn la lu nga ai. Nta langai hta, nta langai na dinghku masha law shadang hpe yu ai shaloi mung, anhte KBC hpung masha ni gaw nta htinggaw langai hta 6.2 nta masha rawng ai hpe mu lu ai. Myen mungdan madang hku gaw nta htinggaw langai hta masha 4.5 rai nna, Kachin mungdaw madang gaw 5.1 rai nga ai. Anhte KBC hpung masha ni gaw nta langai hta dinghku masha law ai gaw n-gun lu hpa rai tim, bungli n lu galaw ai masha grai naw law nga ai hpe, anhte na baseline sumtang kaw e mu mada lu ai. Dai aten na, Myen mungdan yuptung jahpan hku shingdaw yang, anhte grai naw shakut ra ai hpe mu mada ai hte maren, ya ten na mung masa, sut masa, hpaji masa a majaw grau nna yak hkak wa mai ai lam law na re hpe chye na myit lu ai re. Anhte KBC HDD magam dap gaw, ginjaw, ginwang, buga mahkri shawn ai hte, karum kahtau ai lam hte buga bawng ring magam bungli ni hpe matut n di, matut n noi galaw nga ai re. Hpyen yen hpung masha dabang ni hta ra nga ai karum kahtau lam ni aten dep lu du na matu, lam shagu hku nna matut mahkai ginlen shakut shaja nga ai hte maren, mare buga bawng ring lam hte buga wuhpung wuhpawng kata ngwi ngawn atsam sharawt lam, simsa lam ni grau nga wa hkra, madi shadaw ya ai lamang law law hpe galaw nga ai re. Hpyen yen hpung masha ni tinang lagaw tinang tsap masing hte tinang a ru di mare buga de bai nhtang wa na matu shajin nga sai, wa nga sai ni yawng hpe mung, mungkan karum ningtum wuhpung wuhpawng ni hte matut mahkai lam tam nna, madi shadaw lam lu hkra shakut ya nga ai re. Dai ni, anhte a shi ning masing ga baw gaw, shingran grai kaba ai ga baw rai nga ai. Anhte hpe hkumhkrang myit masin wenyi lamu ga shalawt ai ga baw rai nga ai. Dai hta anhte hkum dingdek gaw, tinang lagaw tinang lu tsap ai atsam hpring ai ni rai ra nga ai, law law nga ra ai, law law nga wa hkra anhte galaw ra ai, shakut ra ai. Shakut ai gaw madung rai nga ai, shakut shaja ai gaw madung rai nga ai. Ya anhte hpyen yen ni, hpyen yen ai hpung masha ni mung, tinang mare buga lamu ga ru di de bai nhtang wa nna, mare buga hpe bai gawgap shangang shakang nga ai hpe mu mada ai majaw, mu lu ai majaw, n-gun mung lu ga ai. Anhte myu sha ni, hpung masha ni law malawng gaw tinang a lamu ga hta machyu nna hkai lu hkai sha, rem lu rem sha bungli hpe madung kan bau bungli, sut lu bungli hku nna galaw let nga pra ai ni rai nga ai. Tinang lagaw tinang tsap nga lu ai amyu ni rai nga ai. Rai nna, dai majaw KBC HDD gaw mare buga sharawt bawng ring magam lamang law law hpe mare buga hpung hte hpyen yen ai hpyen yen ni bai nhtang wa sai mare buga ni hta masing kaba hte n-gun bang nna, bawng ring hpaji hkum sumhpa hte hpe sharin jahpat ai lam, madi shadaw ai lam ni hpe galaw nga ai re. Anhte ni shani shagu galaw ra ai, jai lang ra ai, jahpra sang lang ra ai, matut mahkai zinghkri ra ai magam bungli ni law law nga na re. Dai hta na tsa lam shadang gade gaw, tinang lagaw tinang lu tsap ai shadang rai sai kun? Anhte nang ngai yawng chye ra nga ai, anhte myit yu ra ai, anhte tatut galaw ra nga ai. Dai majaw, Dai ni, anhte ni yawng, nang ngai yawng gaw, KBC a shi ning matsing ga baw rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ai lam hta, tinang lagaw tinang lu tsap ai hte, tinang ang ai shara hta myit mu myit hkut, tatut shanglawm bungli galaw ai hte, jawm gaw gap sa wa ga ngu yawng hpe n-gun jaw lachyum dat nngai. Chyeju kaba sai.